Мохь хьоькхуш, урамнолхо уьдур бара иштта. Кхетий ахь? Дуьххьара хьан доьзалхочо эццара къолам хьаэцна, эцца вахьтеш, у-ху-ху, хӀокхо къолам вахьтесий, къолам хьаийцира шуна, эцца йиллира шуна, оцо мама элира шуна, оцо папа элира шуна бохуш, мохь ма хьоькху вай. Иштта дуй ара? ТӀе баккхий буьш. Дуьххьара цара ешо. Иштта ма ду царна ахь мел деш долу хӀума. Всю жизнь хьо велла дӀаваллалц хьоьх баккхий буьш. Ахь хьан дина хӀума хазахеташ. Кхетий ахь? Хьо жайна а эцна, хьо университете воьду аьлла, хьо араваьлча: «Я АллахӀ, везан Дела, ма боккха болх бу-кх, вай Дала Ӏалашве хьо», бохуш, и кийрахь и дог тар ца ло-кх церан. ВаллахӀи, хӀокху Къуръан лор ца тарло, Къуръан дог чу тар ца ло церан. Хазахеташ. Бан хьо цӀа вагӀаш, баккхий буьш. Хьо дикане воьдуш, хьо воне воьдуш, хьо нисвелла, хьо тавелла, хьо хормоьхна, хьо цхьа адамах тарвелла, хьо дӀахӀоьттича, кийра ца тарло церан. Нахала бовла йиш елахьара, мохь хьоькхуш, нахала бевр бара уьш. ТӀаккха цхьана хазачу дийнахь халкъана хьалха а вахана: «Хьо хилла а ма велара, сан везан Дела», – аьлла, ахь юха и дерг ахь дохийча, хӀун хир ду цуьнан? Ма дохадайша, Делан дашна дехар ду сан. Лардайша, дай-нана, ларбейша уьш. Уьш хир бац шуна, валлахӀи, хир бац. Мел яслур ю хезий шуна? Керт яслур ю шуна, ков даслур ю шуна, хӀинццалц багӀарш а багӀар бац шуна. Хьан йиша-ваша а дагӀар дац хьуна тӀе, долайша, хӀей, дуьйлайша, шу догӀуш ма дац. Ма дуккха а ю-кх хьо гоза бохуш, хьан йиша-вешига дӀа телефонаш етташ, ахь уьш хьакхийха болуш хуур ду хьуна тӀаккха. А, хӀорш ца хилира со волчу бахарш, хӀорш хилира сан дада волчу бахарш, сан мама йолчу бахарш. Уьш дӀабевр бу шуна, тӀаккха леларш шайн матта. Уьш дӀабовллалц ма ду. Делан элчано деза, да-нана дуй хьан? Ду. Вало, и шиъ реза дарца бен хьайн тӀом. Реза бейша и шайн дай-нана. Пайхамар юккъахь воллушехь, мичча а пайхамарца улло дӀахӀоьттинарг гӀазот хир доллушехь, тӀаккха а Делаша дӀавахийтинарг, вало, хьан да-нана дуй хьан? Вало, хьайн деца-ненаца Ӏе, хьайн да-нана реза де, хьайн деца-ненаца даккха и гӀазот. Эццахь ю хьуна ялсамани. Хьан ненан когаш кӀела ю хьуна ялсамани аьлча, и цхьа накъост когаш кӀела хьерчар шен нена ду. КӀант дӀавалахь, ахь хӀунда хьо лар тӀехь вуй воккха хилча кӀанте? Мама, Дала сан ялсамани хьо хьан когаш кӀела хьуна ма бахкара. Хьан когаш кӀела обуш яхарца. Цо прямой смысл яьккхинера цуьнан. А? Образно ду кхин, ненан когаш кӀела хьуна бохуш дерг хӀун ду? Хьан нанас бохург дина, хьан ненан когаш кӀелхула бен валийла дац хьуна хьан ялсамани бохург ма дай, и реза йинчул тӀаьхьа бен ялсамани яц боху маьӀна ду цуьнан. Цо не то, что и шен нана реза яра, плюс цуьнан когаш хьа а лаьцна, прямой смысле кхин, мама, хьан когаш кӀела ма бахьа сан ялсамани бохуш, шен ненан когаш хьерча. Массера буй нана йолчу? Нана йолчу схьа а вуй? А? Ву. Буй? Хаттал ахь царна, мел эшара царна. Нанас йина яа хӀума яа аса, ненан йоӀ хӀуманна чам, тӀаккха дӀабаьлла хьуна церан. Ша тайпа хилар кхин ду. Хьо чу веана а ца хаьа, хьо ца веана а ца хаьа. А? Ца хаьий? Нана дӀаяьлча. Нана дӀаяьлча, деллахь, хьо тӀера хӀума яьккхина вижина те, я тӀе хӀума тесна вижина те? А? Иза а ца хаьа. Чу волу олуш стаг вац. Хьенех меца вуй хьо олуш стаг вац. И дӀадаьлла хӀинца. И дӀадер ду шу. Уьш дӀабевлчхьана тӀаккха леларш. Дас, хьенех бу, хӀара дуй хетий хьо улло хӀоттина зуда ялош, дӀа а хӀоттий. Да верас ву ша бохуш, хьо латта ала дӀа а хӀоттий, дас хьуна зуда ялош, хьан дика дерзош, да дӀахьийзачу хенахь ша тайпа хилла. И хьийза вац хенахь, кхечу тайпа. Хьан дика дерзо, даппа дӀа а хӀоттий, дас. Бохуш, киснара ахчанаш хьан долуш, хьан даьлла сом доцуш. Ахь хьегна къа а доцуш, ахь тоьхна куьг а доцуш, ахь даьккхина сом а доцуш, дас шен киснара дӀа а луш, хьуна зуда а ялайойтуш, хьуна цӀено а деш, хьо лоцу хаа вара ву даккхий цӀенош, хьуна ло кегий чохь дуй, со а мама а Ӏийр ду бохуш, хьол тӀехьа, цхьанхьа сара йолччохь, цхьанхьа божал долччохь, цхьанхьа хьуна новкъа хир дац Дала гӀерташ, и дай-нанай. Ахь хӀун дина, чтоб цара и лело? Ахь хӀун дика дина царна и лело? Цара просто хьо хиларна лелош ду. Хьо хиларна просто. Кхетий? Хьо хиларна лелош ду. Ахь хӀума ма ца дина царна. Ахь гӀо деш ду царна. Дан гӀо деш ву хьо. 10-20 тысяч чу дахьаш ву хьо баттахь. Вац де. Цара деанарг доош ву хьо, цара даьккхинарг молуш ву хьо, церан диканга Ӏаш ву хьо. Просто хьо хилчхьана бохуш бу-кх уьш. Хьо хилчхьана. Хотя бы дуй хетий, и хаза дош алий, юьхь кӀанбехьа цара. Ма хӀоттийна шен юьхьаш. Нахала ма даккха.